IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nasurok pitugasot ken tallo pulo ken tallo a pamilya manipod kadigiti barangay ti Lapas, Santa Maria, Suyo ken talingaan iti Laoag City ti umawat ti 10 a kilo ti Bagas. Babaen iti may katlo at tranche iti bawat bayan makikinabang wenno BBM Rice Program. Ti panangiwaras ket napunduan babaen ti Local Government Support Fund ti administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. ken naipatungpal babaen ti Provincial Government ti Ilocos Norte kaspaset ti Capital Express Initiative. Dagiti benepisyaryo ket inawat dati tulong iti naangay ijay covered court ti Barangay Lapas indauluan da Governor Cecilia Araneta Marcos ken Vice Governor Matthew Marcos Manotok. Segundo nga iti nakaawat na iti programa iti napapanawen nga tulong iti tenga ti parangato dagiti presyo dagiti kangrunaan na kasapulan iti tunggal pamilya. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.